Helo a chroeso i'r sesiwn 1.7 ar Ecwilibria syml ac adweithiau asid bas. Nawr mae'r sesiwn yma yn cael ei recordio ar gyfer e-sgol, ehangu cyfleoedd dysgu i bawb, expanding learning opportunities for all. Mae wefan Carlam Cymru gyda llwyth o fideos, llwyth o bynciau gwahanol ar lefelau gwahanol i chi weld am ddim unrhyw bryd chi eisiau. Mae cyfeiriad y wefan ar y sleid gyntaf fel gallwch chi weld ac ar y sleid ola hefyd. Mae hefyd wybodaeth ar beth mae e-sgol yn cynnig ar wahanol cymdeithasau cymunedol fel Twitter, Facebook ac yn y blaen. Felly, ymlaen i cynnwys y sesiwn. Beth mae adwaith ceildradwy ac ecwilibriwm dynamig yn ei olygu? Egwyddor lysateliau wrth ddeddwytho effeithiau newidiadau mewn tymheredd, crynodiad a gwasgedd. Y cysonyn ecwilibriwm KC a chyfrifiadau sy'n cynnwys crynodiadau ecwilibriwm a roddir. Asidau fel cyfranwyr H+, dyfrllyd, a basau fel derbynyddion H+, dyfrllyd. Y berthynas rhwng pH a chrynodiad ionau H+, sef pH yw -log H+. Y gwahaniaeth rhwng asidau cryf ac asidau gwan yn nhermau daduniad cymharol. Y pwynt olaf yna sydd ar wahân, teitradiadau asid bas, mae hyn i weld yn yr uned cyfrifiadau. Felly, os hoffech chi enghreifftiau, cwestiynau ar y secsiwn yma, cer i'r uned cyfrifiadau, y fideo cyfrifiadau, lle mae llwyth o enghreifftiau i chi weithio arno. Dyw hwn felly ddim yn bresennol yn y sesiwn yma. Pan bydd system yn cyrraedd cyflwr ecwilibriwm, nid oes unrhyw newid i'w weld. Ond ar lefel foleciwlaidd ac ionig, mae'r system yn symud drwy'r amser oherwydd cyn-gynted ac mae'r adweithyddion yn cael ei newid yn gynhyrchion, mae'r cynhyrchion yn cael ei trosi nôl yn adweithyddion. Felly gelwir hyn yn ecwilibriwm dynamig. A mae yna enghraifft fan hyn gyda nitrogen a hydrogen mewn ecwilibriwm dynamig efo ammonia. Diffiniad ecwilibriwm dynamig yw ecwilibriwm sy'n bodoli pan fod cyfradd y blaen adwaith yn cyfateb i gyfradd yr ôl adwaith. A gallwch chi weld o'r hafaliad fan hyn, mae gyda ni arwyddion rhwng yr hydrogen a'r ammonia, un arwydd yn mynd i'r chwith ac un i'r dde, hanner arwydd o'r un sydd gennych chi fan hyn. Mae hwn yn arwydd i ddangos bod yna ecwilibriwm yn cymryd lle. Okay. Mae hwn hefyd yn enghraifft cyffredin a ddefnyddir ar gyfer tygau a lefel A. Felly rhywbeth rwy wedi cymryd fan hyn o wefan Cybac. Diagram da fi'n meddwl i ddangos mwy am ecwilibriwm ac i helpu gyda'r dealltwriaeth. Nodweddion y cyflwr ecwilibriwm. Felly ar y chwith mae'r cynhyrchion, yr triongl coch yna, ac ar y dde mae'r adweithyddion gyda'r triongl glas. Defnyddir y term safle ecwilibriwm i ddisgrifio'r cyflwr ecwilibriwm a gerheiddir o dan set benodol o amodau. Cyrheiddir ecwilibriwm pan fydd yr adwaith yn digwydd ar yr un gyfradd i'r ddau gyfeiriad. Felly, o beth ni'n gallu gweld, nid yw'r sylweddau sy'n bresennol yn amrywio o ran swm. Ond mewn gwirionedd, mae hyn oherwydd mae yna symudiad cyson i'r cynhyrchion a'r adweithyddion. A mewn ffordd mae hwn yn canslo mas. Felly, pryd ni'n edrych arno fe, mae i weld bod yna dim newid o gwbl. Ond dyw hwn ddim yn wir. Felly, triongl coch, pan fydd mwy o adweithyddion a cynhyrchion, dywedon fod y safle ecwilibriwm yn gorwedd i'r chwith. O yn y triongl glas, pan fydd mwy o gynhyrchion ag adweithyddion, dywedon fod y safle ecwilibriwm yn gorwedd i'r dde. Okay, felly triongl coch o'r chwith i'r dde, felly cyfeiriad blaen adwaith, triongl glas o'r dde i'r chwith, dyna'r ôl adwaith.
Mae llawer o adweithiau ecwilibriwm yn bwysig yn ddiwydiannol ac wedi cael eu hastudio'n helaeth i ddarganfod beth sy'n digwydd i'r safle ecwilibriwm, ac felly i faint o gynhyrchion a geir pan fydd yr amodau'n cael eu newid. Mae hwn yn holl bwysig a byddai'n bwysig i chi ym mlwyddyn 12 a tair ar ddeg. Gellir newid y safle ecwilibriwm drwy newid un neu fwy o'r canlynol yn y system. Crynodiad yr adweithyddion neu'r cynhyrchion, gwasgedd mewn adweithiau nwyon a tymheredd. Felly cofiwch yr amodau yma, a mae'n bwysig ar gyfer blwyddyn 12 bod chi'n adnabod beth sy'n digwydd i'r ecwilibriwm petai'r amodau yma un ar tro yn newid. Felly beth yw egwyddor Le Chatelier? Gallwn ni ragfynegu effaith trwy ddefnyddio egwyddor Le Chatelier, sef pan fydd system mewn ecwilibriwm dynamig yn cael ei newid, bydd y safle ecwilibriwm yn symud i leihau'r newid hynny. Byswn i'n awgrymu bod chi'n deall y diffiniad yma ar gyfer eich arholiad. A sicrhewch bod chi'n deall ystyr y diffiniad hefyd. Newn ni ddechrau gyda effaith newid crynodiad. Pan fydd system ar ecwilibriwm, bydd newid mewn crynodiad adweithyddion neu gynhyrchion yn arwain at newid yn y safle ecwilibriwm. Felly, edrychwch ar yr enghraifft sydd yn ni fan hyn, lle mae ethanol ac asid ethanoig mewn ecwilibriwm dynamig gyda ethyl, ethanoad a dŵr. Bod yr arwydd ecwilibriwm yma yn nghanol yr hyfaliad, ethanol a'r asid ethanoig yw'r adweithyddion, a'r ethyl ethanoad plus dŵr yw'r cynhyrchion. Felly, cwestiynau. Cwestiwn 1. Beth sy'n digwydd os mae crynodiad adweithydd fel ethanol yn cynyddu? A cwestiwn 2. Beth sy'n digwydd os mae crynodiad cynnyrch fel ethyl ethanoad yn cynyddu? Meddyliwch am hynny, stopiwch y PowerPoint neu'r fideo, a meddyliwch am yr ateb. Pryd ych chi'n barod, gwasgwch play, symudwch ymlaen. Felly dyma'r atebion ar gyfer y cwestiynau. Ateb 1. Beth sy'n digwydd os mae crynodiad adweithydd yn cynyddu? Wel, os mae crynodiad ethanol er enghraifft yn cynyddu, bydd safle'r ecwilibriwm yn symud i'r dde wedyn, gan ffurfio mwy o gynhyrchion a llai o adweithyddion. Os mae crynodiad un ochr yn cynyddu, mae'n mynd i symud fel bod yr ochr arall yn cynyddu. Mae eisiau cadw popeth mewn cydbwysedd. Felly, os mae'r ethanol yn cynyddu, mae'r system yn mynd i wneud beth mae'n gallu mwyn lleihau crynodiad yr ethanol nôl lawr trwy mynd i'r ochr arall. A wedyn ateb i cwestiwn 2, beth sy'n digwydd os mae crynodiad cynnyrch yn cynyddu? Wel, surprise, surprise, gwrthwyneb. Bydd safle'r ecwilibriwm yn symud i'r ochr chwith y tro yma, gan ffurfio mwy o adweithyddion a llai o gynhyrchion. Felly, dydyn nhw ddim eisiau newid. Os oes un yn mynd i fyny, mae'r system yn mynd i newid fel bod yr ochr sy'n mynd i fyny yn mynd nôl i lawr. A'r ffordd o wneud hyn yw shifto i ochr arall yr adwaith, felly i'r chwith neu i'r dde. Effaith newid gwasgedd. Bydd newidiadau gwasgedd ond yn effeithio ar adweithiau sy'n ymwneud â nwyon. Pwy fwyaf y foleciwlau nwy sydd mewn cymysgedd, yna'r mwyaf yw'r gwasgedd. Mae effaith newid mewn gwasgedd ar system ecwilibriwm yn dibynnu ar nifer cymharol o foleciwlau nwyon ar ochr adweithyddion a chynhyrchion yr hyfaliad. Felly, edrychwch ar yr hyfaliad yma, lle mae N2O4 ar yr ochr chwith a 2NO2 ar yr ochr dde. Mae 2 fôl o nwy ar yr ochr chwith ac 1 mol ar yr ochr dde. Gwirionedd fan hyn, mae hwn i'r gwrthwyneb o beth ych chi'n gweld. Felly N2O4, 1 mol yw hwnna. 2NO2, 2 mol yw hwnna.
So, anwbyddwch y chwith ar dde nes I jyst dweud, oherwydd mae y gwrthwyneb i beth ych chi'n gweld. Felly, yr ochr dde sydd ar ochr gwasgedd uchaf, 2NO2, achos mae yna 2 mol fyna. Okay. Os caiff cyfanswm y gwasgedd ei gynyddu, bydd yr equilibrium yn symud i'r cyfeiriad lle mae llai o folau. Okay, felly i'r ochr N2O4 yn yr enghraifft yma. Effaith catalydd. Pan fydd system ar equilibrium, bydd catalydd yn cyflymu cyfradd y blaen adweithiau ar ôl adweithio yn gyfartal. Felly, nid yw catalydd yn cael unrhyw effaith ar y safle equilibrium. Mae hwnna'n rili bwysig. Okay? Dyw ddim yn cael effaith ar y safle, ond mae yn caniatáu i'r cyflwr equilibrium cael ei sefydlu'n gyflymach. Okay? Holl bwysig, dyw catalydd ddim yn cael effaith ar safle equilibrium, dim ond y cyfradd mae'n cyrraedd equilibrium. Effaith newid tymheredd. Mae adwaith endothermig yn amsugno gwres yr ymgylchedd. Mae adwaith exothermig yn rhoi gwres allan i'r ymgylchedd. Siŵr o fod mae hwn yn rhywbeth chi'n cofio o astudio cemeg tygau. Ar gyfer adwaith cildroadwy, reversible, os yw'r blaen adwaith yn exothermig, mae'r ôl adwaith yn endothermig. Okay, felly, be bynnag yw'r blaen adwaith, bydd yr ôl adwaith y gwrthwyneb. Mae effaith newid y tymheredd ar y safle equilibrium yn dibynnu ar yr arwydd enthalpi, delta H. Nawr, cewch chi weld fan hyn, os mae'n dweud delta H yw minus rhywbeth, enghraifft minus 92 kilojoules bob mol, mae hynny'n meddwl bod y blaen adwaith yn exothermig. Os mae'n dweud ar bwys yr hyfaliad bod delta H yn plus 92 kilojoules bob mol, mae hwnna'n meddwl bod y blaen adwaith yn endothermig. Nawr cofiwch beth bynnag yw'r blaen adwaith, mae'r ôl adwaith y gwrthwyneb. Felly, hoffwn i chi edrych ar enghraifft 1 a 2 fan hyn nawr. Yr un gyntaf yw lle mae adwaith rhwng hydrogen ac iodine. Okay. A'r ail un yw 2SO3 fyna yn troi 2SO2 ac ocsigen O2. So gyda cwestiwn 1, mae delta H yn minus 53 kilojoules bob mol. Felly beth sy'n digwydd fan hyn os ydyn ni'n cynyddu'r tymheredd? Okay, so meddyliwch beth mae delta H yn meddwl o ran y blaen adwaith. A wedyn rhif 2, delta H tro yma yw plus 196 kilojoules bob mol. Felly beth sy'n digwydd os mae yna lleihad yn y tymheredd yn yr enghraifft yma? Felly stopiwch y fideo, meddyliwch beth yw'r ateb ar gyfer rhain, a wedyn dechreuwch y fideo pryd chi'n barod. Okay. Felly, gyda'r atebion yma, bydden nhw'n dod nes ymlaen ar sleid gwahanol, ond gobeithio chi'n gallu gweld, ond ei cofio, os mae'r blaen adwaith yn bositif, a chi'n cynyddu'r tymheredd, mae'n mynd i fynd i'r ochr, endothermig, a wedyn y gwrthwyneb i'r enghraifft arall. Ond mae yna cymysg yn y sleid fan hyn, felly newn ni edrych ar y sleid cywir mewn ychydig, felly ymddiheriadau am hynny. Daliwch ymlaen ar gyfer yr atebion ar sleid. Okay? Cysonyn equilibrium. Ar gyfer equilibrium, enghraifft A bach A mawr plus B bach B mawr. Okay? Mewn equilibrium a C bach C mawr a D bach D mawr. Petai ni'n ysgrifennu allan, felly'r cysonyn equilibrium fan hyn yw KC, byswn yn edrych fel fan hyn gyda cronfachau sgwar C a D dros cronfachau sgwar wedyn A a B. Okay. Mae C mewn cronfachau sgwar enghraifft yn cynrychioli crynodiad C ar equilibrium, a yr uned wedyn yw moles per decimeter cubed.
Sylwer wrth gwrs bod y cynhyrchion yn y rhifiadur, y llinell ucha, a'r adweithyddion yn yr enwadur, y llinell waelod. Bod y crynodiadau yn cael eu codi i bwerau sy'n cyfateb i'r cymarebau molar yn yr hyfaliad, a bod uned Kc yn gallu amrywio gan ddibynnu ar yr ecwilibriwm. Mae'n bosib disgrifio'r safle ecwilibriwm yn fanwl drwy'r gyfuno'r crynodiadau ecwilibriwm i roi gwerth ar gyfer y cysonyn. Ei symbol yw Kc, lle mae'r isnod bach yna yn nodi ei fod yn gymhareb o crynodiadau. Nawr mae yna enghraifft arall. Yn lle A, B, C, D, mae dyn ni enghraifft go iawn gyda yr adwaith rhwng asid ethanoig a methanol. Y mynegiad ar gyfer y cysonyn ecwilibriwm Kc yw, cofio, ni'n rhoi'r cynhyrchion mewn cronfachau sgwâr dros yr adweithyddion mewn cronfachau sgwâr. A cofiwch chi wahanu nhw fel fod pob rhan, felly y ddau o'r adweithyddion a'r ddau o'r cynhyrchion mewn cronfachau ar wahân. Felly, os ni'n mynd ymlaen i edrych ar unedau, ni'n mynd i ddefnyddio'r un enghraifft lle mae Kc gyda chi fyna. Yr unedau ar gyfer bob un o'r rheina yw mol pob decimeter cubed. Nawr mae gennych chi dau cynnyrch ar y top a dau ar adweithyddion ar gwaelod. Felly mae bob un o'r reina gyda'r uned mol pob decimeter cubed. Maen nhw'n canslo ei gilydd allan ac felly chi'n cael gwared ar bob uned fyna. Felly yn yr enghraifft yma, does dim unedau. A mae hynny'n iawn, peidiwch â feddwl bod unedau pob tro yn yr enghraifft yma gan bod nhw'n canslo ei gilydd allan. Does dim unedau ar gyfer Kc. Ond os ni'n edrych ar enghraifft gwahanol, un ni wedi gweld yn barod, sef 2NO2 yn rhoi N2O4, a wedyn rhoi mewn hyfaliad Kc, os chi eisiau, fel yr un sydd mewn cronfach sgwâr fan hyn. Mae'r unedau bach yn wahanol oherwydd y tro yma, sylwch, mae dyn ni 2 mol o NO2. Felly, mae'n meddwl bod yr unedau ar y gwaelod yn mol pob decimeter cubed, lluosi mol pob decimeter cubed. Felly, dydyn nhw ddim i gyd yn canslo ei gilydd allan, a'r unedau sydd ar ôl yw dm cubed mol yn lle dim unedau, fel yn yr enghraifft cyn. Byddwch chi wrth gwrs wedi ymarfer hyn yn eich gwersi cemeg. Jyst i roi'r unedau nôl fyna ac i esbonio nhw ychydig bach fwy. Mae gwerth rhifiadol mawr ar gyfer Kc yn dangos bod mwy o gynhyrchion nag adweithyddion yn y cymysgedd ecwilibriwm. Hynny yw, mae'r safle ecwilibriwm yn gorwedd i'r dde. Mae gwerth llai nag 1 ar gyfer Kc yn dangos bod mwy o adweithyddion na chynhyrchion yn y cymysgedd ecwilibriwm. Hynny yw, mae'r safle ecwilibriwm yn gorwedd i'r chwith. Mae gwerth Kc yn gyson ar gyfer adweith ecwilibriwm penodol a'r tymheredd cyson. Felly dim ond newid mewn tymheredd sy'n gallu newid gwerth Kc. Mwy o gwestiynau i chi i edrych ar. Ar gyfer yr adweithiau canlynol, ysgrifennwch fynegiad ar gyfer y cysonyn ecwilibriwm Kc gan gynnwys unedau y tro yma. Felly mae yna tipyn i chi wneud nawr. Yn gyntaf, ysgrifennwch y mynegiad gyda'r cronfach sgwâr a wedyn meddyliwch am yr unedau. Pob lwc, stopiwch y fideo a pryd ych chi'n barod, gwasgwch play unwaith eto. Iawn, felly dyma atebion i chi fan hyn. A wrth gwrs mae dyn ni'r mynegiad a'r unedau. Felly Kc yw SO3 i'r pŵer o 2. Felly ymddiheuriadau mae yna camgymeriad ar yr un top fyna. Dylse hwnna fod yn SO3 i'r pŵer 2. Dros
SO2 i'r pŵer 2 a wedyn O2. Okay. A'r unedau wedyn yw dm cube mol. Okay. A wedyn enghraifft B, beth sydd dyn ni yw PCl3 a Cl2 yn crafach y sgwar dros PCl5. A'r unedau fyna yw mol pob decimeter cubed. Okay. Felly mae reina jyst werth i chi edrych ar yr unedau unwaith eto. Beth byswn ni'n wneud yw ysgrifennu allan yr unedau i bob rhan o'r mynegiad a wedyn canslo allan i weld beth sydd ar ôl. Okay. Felly mae yna cwestiwn arall. Beth sydd yn ni fan hyn yw 2H2S mewn equilibrium a 2H2 plus S2. Nawr, sylwch fyna, mae rhain i gyd yn nwyon. Okay. Cafwyd equilibrium ar dymheredd o 1400 Kelvin. Roedd y cymysgedd equilibrium yn cynnwys y crynodiadau canlynol. Cyfrifwch werth y cysonyn equilibrium Kc ar y tymheredd hwn a rhowch ei unedau. Right, felly, tro yma, mae yna werthoedd. Felly, ni ddim jyst yn ysgrifennu'r mynegiad, mae dyn ni gwerthoedd i rhoi fewn a hefyd cyfle i chi cyfrifo yr unedau. Okay, felly, stopiwch y fideo. Fi eisiau chi trio hwn a wedyn ail ddechrau pryd chi'n barod. Felly dyma ni, wrth lwc, mae'r slaid atebion a nesaf y tro yma sydd yn gret, sydd yn lot o well i chi. Reit, felly cafwyd equilibrium ar dymheredd o 1400 Kelvin ar gyfer yr adwaith uchod. Mae ydych chi werthoedd fyna ar gyfer yr adweithyddion a'r cynhyrchion. Felly, peth gyntaf i wneud wrth gwrs yw i weithio mas beth yw mynegiad equilibrium ar gyfer Kc, H2 i'r pŵer 2, S2 dros H2S i'r pŵer 2. A beth mae'ch chi'n wneud nesaf, wrth gwrs, yw rhoi rifau mewn. Felly, os chi'n rhoi y rifau mewn fyna sydd yn y cwestiwn, mae ydych chi 1.51 lluosi 10 i'r -3 i'r pŵer 2. Lluosi 2.33 i'r pŵer, lluosi 10 i'r pŵer -3 dros 4.84 lluosi 10 -3 i'r pŵer 2. Felly rhowch hynna yn eich cyfrifiannell yn ofalus iawn a gewch chi ateb o 2.27 lluosi 10 i'r pŵer -4. Am unedau fan hyn yw mol pob decimeter cubed. Okay, felly cofiwch ysgrifennwch yr holl unedau allan, canslwch allan a weld beth sydd ar ôl. Okay, felly dyna chi. Mae yna sawl cam i'r cwestiwn yna, ond cwestiwn cyffredin cael cael ei ofyn ar unrhyw beth i'w wneud gyda Kc, werth i chi wybod pob un o'r camau yma o ysgrifennu'r mynegiad trwyddo i ddefnyddio rhifau go iawn ac wrth gwrs rhoi unedau. Hyfryd, felly, mwy o gwestiynau i chi wneud nawr. Cwestiwn 1, ysgrifennwch fynegiadau cysonion equilibrium ar gyfer y canlynol. So mae A, B, C ac Ch fyna. A rhif 2, rhowch unedau'r 4 mynegiad equilibrium. A dyma ni. Dyma yr atebion. Felly maen nhw fyna yn y bocs glas. Edrychwch trwy pob un i weld os wnaethoch chi bopeth yn gywir. A jyst i chi wybod, so lle mae yn y crom fach yn mynd AQ, aqueous yw hwnna. Yn Gymraeg byddwch chi'n gweld dy ar gyfer dyfrllyd yn lle. Okay, felly mae dy a'r AQ yn meddwl yr un peth. G wrth gwrs yw gas yn lle n, lle byswn ni'n gweld mewn arholiad Cymraeg. Felly dyna'r mynegiadau
ar gyfer A, B, C ac Ch fyna. A wedyn rhif 2 yr unedau. Felly byddwch chi'n gweld hwn, os chi'n ysgrifennu'r unedau allan yn llawn ac yn canslo allan, byddwch chi'n gweld wedyn o ble ddaeth yr atebion yma. Ni'n mynd i symud ymlaen nawr i asidau a basau. Rhoddwyd y diffiniadau mwyaf cyffredin ar gyfer asid a bas hyd yma gan Arrhenius, a hwnna yn 1884. Asid yw rhywbeth sy'n cynhyrchu gormodedd o ionau H+ mewn hydoddiad dyfrllyd. Alkali yw rhywbeth sy'n cynhyrchu gormodedd o ionau OH- mewn hydoddiad dyfrllyd. Fodd bynnag, nid yw'r rhain yn ystyried basau nad oes ganddynt OH- yn y fformwla. Felly, os oes gyda chi bas fel ammonia, NH3, dyw hwn ddim yn mynd i weithio fel diffiniad. Rhodd'r diffiniad gwell gan Bronsted a Lowry, 1923, a enw'r diffiniad, surprise, surprise, yw Bronsted Lowry. Okay. Asidau a basau enghreifftiau. Yn yr enghraifft gyntaf, dŵr yw'r bas gan ei fod yn derbyn proton o'r hydrogen clorid. Yn yr ail enghraifft, mae dŵr yn gweithredu fel asid sy'n rhoi proton i'r ammonia. Gelwir cyfansoddion neu foleciwlau sy'n gallu gweithredu fel asid a bas yn amphoterig. Okay, so dyma enghraifft gyntaf, lle mae dyn ni asid hydroclorig plus dŵr, a wedyn mae hwnna mewn equilibrium a Cl- ac H3O+. Yr asid wrth gwrs fan hyn yw'r asid hydroclorig, HCl, a mae'n rhoi proton yn ystod adweithiau cemegol. Bas yn yr enghraifft yma yw'r dŵr. Yn yr enghraifft nesaf, dŵr yw'r asid. Bas yw rhywbeth sy'n derbyn proton yn ystod adweithiau cemegol, gelwir bas yn alkali os yw'n hydoddi mewn dŵr. Felly, yn yr enghraifft yma, yr NH3 yw'r bas, oherwydd mae'n derbyn proton oddi wrth y dŵr. Felly mae dŵr, oherwydd mae'n gallu ymddwyn fel bas ac asid, yn cael ei alw'n amphoterig. Felly dyna'r ddau enghraifft unwaith eto ar y top o'r sleid cyn. Mae'r ddwy enghraifft uchod mewn ecwilibria. Mae cryfder yr asid yn dibynnu ar y safle ecwilibriwm o ran faint mae'r asid yn daduno. Po fwyaf yw'r daduno, y mwyaf yw'r cryfder. Gellir ysgrifennu ecwilibriwm asid bas naill ai fel yr llinell gyntaf, sef Ha plus H2O mewn ecwilibriwm a H3O plus A-, neu gallwn ni wneud yn byrrach gyda HA mewn ecwilibriwm a H+ ac A-. Bydd cryfder asid yn dibynnu ar y graddau mae HA yn dod yn ionau H+ ac A-. Felly, yn dibynnu ar pa mor rwydd mae'r asid yn gallu daduno, yn gallu gwahanu mewn i H+ ac A-. Bydd hwnna wedyn dibynnu ar, yn cael effaith ar cryfder yr asid. Diffiniad asid yw ei fod yn gallu rhoi proton. Felly bydd asid cryf yn daduno'n llawn, ac wrth daduno, beth rwy'n meddwl yw gwahanu. Os i'n edrych ar HCl ar top y tabl fyna, mae'n gwahanu neu daduno yn llwyr mewn i H+ a Cl-. Felly, mae hyn yn asid cryf iawn. Mae H2SO4 yn daduno i H+ ac HSO4-, felly mae yn daduno ac yn rhyddhau proton. Mae yna ddal proton ynglwm ar SO4-, fel HSO4- fyna yn y tabl. Wedyn, yr enghraifft nesaf, mae ni asid hydrobromig sy'n daduno i H+ a Br-. Asid nitrig sy'n daduno i H+ ac NO3-, ac asid clorig yn olaf yna sy'n daduno i H+
a ClO4-. Felly mae rheina i gyd yn asidau cryf, gan bod nhw'n dadino mwy neu lai'n llawn. Mae asid gwan yn un lle mae'n dadino'n rhannol yn unig, ac felly caiff ecwilibriwm ei ffurfio. Mae llawer o asidau yn y byd natur yn asidau gwan, fel asid citric ac asid ethanoic. Wel, mae asid ethanoic dyn ni fan hyn fel enghraifft fel mae'n digwydd. A fel gallwch chi weld, mae asid ethanoic yn dechrau bant fyna ar chwith. Mae'n dadino mewn ecwilibriwm i H+ a CH3COO-. Nawr, mae hwn yn asid gwan oherwydd mae dal 3 proton fyna sydd heb dadino. Maen nhw'n rhan o CH3COO-. Mae'r safle ecwilibriwm yn gorwedd i'r chwith, felly mae H+ isel ar ecwilibriwm o'i gymharu â CH3COOH. Felly, os mae'n gorwedd i'r chwith, mae e tuag at yr ochr asid ethanoic. Fel gyda phob ecwilibria, bydd cysonyn ecwilibria Kc yn ymwneud â'r adwaith. Ar gyfer ecwilibria asid, rhoddir enw arbennig ar y cysonyn ecwilibriwm, sef y cysonyn daduniad asid, Ka. Felly mae hwnna'n rhywbeth newydd gwahanol i Kc. Cysonyn daduniad asid. Gellir ystyried bod asidau'n monobasig, deifasig neu dribasig. Mae hyn yn golygu y gallant naill ai ryddhau 1, 2 neu 3 proton, sy'n gwneud lot o synnwyr. Felly dyma enghreifftiau o'r 3. Mae HCl, asid hydrochlorig, yn fonobasig, gan mai dim ond 1 proton yn gallu ryddhau fesul moleciwl. Mae H2SO4 yn ddeifasig, gan y gall ryddhau 2 proton fesul moleciwl. A allwch chi weld yr enghreifftiau o'r ddau fyna. Felly yr un gyntaf, H2SO4, yn ryddhau H+ a HSO4-. Ond mae hwn yn gallu ddigwydd eto, fel bod HSO4- mewn ecwilibriwm a H+ ac SO4-2-. Mae daduniad y proton cyntaf yn digwydd ar unwaith, gan wneud asid sulfwrig yn asid cryf. Mae'n rhoi ail proton mewn ecwilibriwm. Ac yn ola, mae H3PO4, sef asid ffosfforig, yn asid tribasig neu tribasig. Mae asidau'n cyflawni adweithiau niwtraliad gyda basau, alkaliau a charbonadau. Maent hefyd yn cyflawni adweithiau redox gyda metelau. Efallai y bydd gofyn i chi ysgrifennu hyfaliad symbolau neu hyfaliad ionig ar gyfer adweithiau asidau. Wrth ysgrifennu hyfaliad ionig, mae'n bwysig nodi unrhyw sylwedd mewn hydoddiant dyfrllyd, aqueous neu dy mewn cronfachau. Os ydynt, byddant yn bodoli yn yr hydoddiant fel yr ionau ar wahân. Ystyrir bod unrhyw ion sy'n ymddangos yn yr adweithyddion a'r cynhyrchion yn ionau segur ac felly gellir ei dynnu o'r hyfaliad ionig. A dyna beth sydd wedi digwydd fan hyn. Mae unrhyw ionau ni ddylsen fod yna, achos nhw'n segur, yn cael ei dynnu wrth i chi edrych ar hyfaliad ionig er enghraifft. Felly, ni'n dechrau gyda'r hyfaliad llawn, fel gallwch chi weld. Wedyn, beth sydd dyn ni yw'r holl ionau sy'n bresennol wedi ysgrifennu allan mewn hyfaliad, ac wedyn unrhyw ionau fyna sydd yr un peth ar y chwith a'r dde, mae rheina'n cael eu tynnu allan a wedyn beth sydd ar ôl yw yr hyfaliad ionig, sef H+ plus OH- yn creu dŵr. Adweithiau gyda charbonadau. Dyma ni yr un 3 cam unwaith eto, felly hyfaliad llawn i ddechrau. Wedyn yr holl ionau presennol.
Wedyn, cymrwch i ffwrdd unrhyw ionau cyffredin ar gyfer yr hyfaliad ionig i adael 2H plus CO3 2- yn creu CO2 plus H2O. Dyna'r hyfaliad ionig wedyn i orffen. Beth am adweithiau gyda metelau? Yn gyffredinol, mae metelen adweithio ag asidau i gynhyrchu halwyn a hydrogen. Mae hyn bob amser yn wir am asid hydroclorig, ond weithiau oherwydd priodweddau ocsideiddio, cryf, asid sulfuric ac asid nitrig, mae adweithiau eraill yn digwydd. Defnyddiwch asid hydroclorig wrth ysgrifennu enghreifftiau o'r adweithiau hyn. Reit, felly, unwaith eto, mae dyn ni hyfaliad llawn, lle mae ydych chi asid hydroclorig yn adweithio â magnesiwm i creu magnesiwm clorid plus hydrogen. Wedyn, ni'n ysgrifennu'r holl ionau sy'n bresennol. Gobeithio gallwch chi weld bod yna ionau cyffredin fyna. Yn yr enghraifft yma, y Cl- sy'n gyffredin, so mae'r un yn cael ei tynnu allan, i adael hyfaliad ionig ar ôl. Felly, mae dy ti 2H plus magnesiwm yn creu Mg2 plus H2. Felly, mae dyn ni cwpl o gwestiynau nawr i weld os ydych chi'n deall y camau gwahanol yma, os gallwch chi ysgrifennu rhai eich hunan. Felly, cwestiwn A, neu cwestiwn A, B, C sydd yn ni fan hyn, beth mae rhaid i chi wneud yw ysgrifennu hyfaliad cemegol ac ionig cytbwys ar gyfer yr adweithiau asid canlynol. Felly, A, asid sulfuric a photasiwm hydroxid, B, asid hydroclorig a sodiwm carbonad dyfrllyd, a C, asid nitrig a magnesiwm. A dyma ni'r atebion nawr. Peidiwch ysgrifennu rhain nawr wrth gwrs heb o'ch chi wedi trio hwn yn gyntaf. Gobeithio wnaethoch chi stopio'r fideo. Yn gyntaf mae'r hyfaliad llawn. Wedyn, tynnwch i ffwrdd unrhyw ionau sydd ddim angen a mae ydych chi'r hyfaliad ionig. So, A, mae asid sulfuric plus 2KOH, a mae hwnna'n creu K2SO4 plus dŵr, wedi symleiddio i H plus OH minus yn creu H2O. B, mae ydych chi'r hyfaliad fyna wedi ysgrifennu allan, a wedi symleiddio i'r hyfaliad ionig. Ac yn drydydd, enghraifft C, un peth eto gyda'r hyfaliad llawn wedi symleiddio i'r hyfaliad ionig. Hydrolysis ethyl ethanoad. Mae hydrolysis yr ester yma yn enghraifft o adwaith organig sy'n cyrraedd ecwilibriwm. Mae'r adwaith hwn yn araf iawn, hyd yn oed gyda chatalydd asid, ac mae angen cyfnod hir i gyrraedd ecwilibriwm. Unwaith y bydd ecwilibriwm wedi'i gyrraedd, gellir dod o hyd i grynodiadau'r sylwedd neu'r sylweddau sy'n bresennol trwy teitradu a sodiwm hydroxid safonedig. Mae teitradiad ychwanegol yn cael ei gynnal i bennu faint o sodiwm hydroxid sydd ei angen i niwtraleidio'r catalydd asid. Gellir dod o hyd i'r mynegiad ecwilibriwm canlynol. Felly dyna ni, jyst wedi cymryd y mynegiad yma o'r hyfaliad sydd ar ben y sleid. A fi'n credu erbyn nawr dylsech chi fod yn hyderus yn ysgrifennu hwn. Yn arbrofol, mae crynodiadau ecwilibriwm yr adweithyddion a'r cynhyrchion o wahanol grynodiadau cychwynnol yn cael eu canfod. Felly, newn ni edrych ar rheina ar y sleid nesaf. A dyma nhw. Felly, crynodiadau ar ecwilibriwm. Felly, edrychwch ar rheina yn y tabl. Mae'n dweud defnyddiwch wybodaeth o arbrawf 1, felly chi'n mewn gofnodi y rhifau. Felly arbrawf 1, llwch chi weld fyna, mae'r crynodiadau o'r tabl. Ceithio ni enghraifft o'r blaen lle maen nhw'n rhoi'r crynodiadau chi mewn rhestr
jyst yn rhan o'r brawddeg. Ond fan hyn, mae rhaid chi gymryd nhw o'r tabl. Ond hwn union yr un peth, dyw ddim yn anoddach o gwbl, mae jyst rhaid i chi derbyn y data mewn gwahanol ffordd. Felly 0.33 lluosi 0.33 dros 15.4 lluosi 5.27. Ar gyfer arbrawf 1, mae hwnna'n gadael KC o 0.230. Okay? Nawr, gan fod hyn yn llai nag 1, mae hwnna'n meddwl bod yr adweithyddion yn rhagori. Okay? So mae hwnna'n bwysig, mae hwnna'n rhywbeth ychwanegol i chi wybod. Cyfrifo'r unedau, mae hwnna'n really straightforward, really syml fan hyn, oherwydd mae chi 2 uwchben, 2 gwaelod, felly mae'r un yn canslo i gilydd mas yn gyfan gwbl fel bod dim unedau. Nawr, prydau chi'n neud y gweddill, felly arbrawf 2, 3 a 4, byddwch chi'n cael yr atebion sydd yn y bocs glas fyna ar y dde. Felly arbrawf 2 yw 0.28, arbrawf 3 0.28 ac arbrawf 4 0.27. O ystyried mae data arbrofol yw hwn, mae lle i wneud gwallau a gellir ystyried bod KC yn gyson. Felly bod y rhifau yn wahanol, okay, mae yna le i wneud gwallau, dyw ddim yn mynd i bod yn berffaith bob tro, felly gallwn ni ystyried bod KC yn gyson. Okay, oherwydd mae nhw yn agos i'w gilydd, mae'r gwerthoedd yn agos i'w gilydd ar gyfer KC. Y raffa pH. Gall crynodiad asid, amodau naturiol i amodau labordy, okay, amrywio o 10 mol per decimeter cubed, sef crynodedig iawn, i 10 i'r minus 15 mol per decimeter cubed. Mae hwn yn amrediad eang iawn, un sy'n anodd i weithio gyda. Felly, yn lle gorfod gweithio gyda rhai, fe wnaeth y fferyllydd Danaidd, okay, Sorensen, creu neu ddyfeisio y raddfa pH. Roedd hyn yn cael ei gwneud yn haws o lawer i gymharu asidau ac alkaliau o wahanol gryfderoedd a chrynodiadau. Felly, y raddfa pH rhywbeth ni'n gyffredin â nawr, okay? Ond pryd nath Sorensen dod fyny neu dyfeisio hwn, oedd wedi helpu lleihau gyda'r defnydd o'r rhifau amrywiol yma dros amrediad eang, ac yn lle ni'n delio gyda'r rhifau syml o 0 lan hyd at 15-16 er enghraifft. Felly dyna hyfaliad pwysig i chi nawr i adnabod, okay, ac i wybod sut i'w ddefnyddio, sef pH yw minus log 10 H+ mewn cronfa chysgwar. A gallwch chi weld fyna yn y tabl, mae chi pH yn y rhan las, a wedyn y crynodiad H+ yn y rhan wyn o dan. Wrth i'r pH gynyddu 1, mae crynodiad ar ionau H+ yn gostwng gan ffactor o 10. Felly, dyna pam mae pH isel yn cynrychioli crynodiad uwch o ionau hydrogen mewn hydoddiant. Felly, mae'r hydoddiant yn fwy asidig. Gellir dod o hyd i'r H+ trwy ddefnyddio'r hafaliad canlynol, sef H+ yw 10 i'r pŵer minus pH. Okay. A hefyd, mae bach o help gyda chi fan hyn yn y bocs sut i'w mewnbynnu mewn i'r cyfrifiannell. Nawr, mae tipyn o ddisgyblion yn dysgu'r hyfaliad yma, ond dydyn nhw ddim yn hyderus yn defnyddio'r cyfrifiannell. Felly sicrhewch bod chi'n gwybod yn union sut i'w mewnbynnu ar y cyfrifiannell mwyn cael yr ateb cywir allan. Okay? Felly, pwysig iawn bod chi'n ymarfer gyda'r cyfrifiannell chi'n mynd i ddefnyddio yn eich arholiad wrth i chi wneud y cwestiynau yma. A dyma ni'n dod tuag at y ddiwedd gyda cwestiynau cyfrifo pH. A wedyn mae'r atebion yn mynd i orffen. Felly, asidau basau cryf. Credwn fod asidau basau cryf yn daduno'n llwyr, felly bydd H+ mewn asid cryf yr un fath a asid cychwynnol. Okay. Felly ar gyfer 1 mol decimeter cubed o HCl,
os ydyn ni mewnbynnu y rhif 1 na ar gyfer crynodiad yr H+, okay, bydd ni'n cael pH o 0, sy'n meddwl bod yn asid cryf iawn. Nad yw'r hyfaliad ar gyfer dydyn a'r bas uchod yn dangos unrhyw brotonau, mae swm bach yn bresennol wrth i'r bas hydoddi mewn dŵr. Dangosir ffordd gyflym o gyfrifo pH alkali isod, felly edrychwch ar hwn, pH yw 14 minus log 10 OH minus. Okay? Felly gallwn ni ddefnyddio'r hyfaliad ar gyfer cyfrifo pH bas yn ogystal ag asid. A dyma'r cwestiynau nes I sôn am sy'n dilyn. Felly, cwestiwn 1, cyfrifwch pH y canlynol, A, B, C. A cwestiwn 2, beth yw crynodiad ion hydrogen ym mhob un o'r hydoddiannau canlynol? Okay, sef A, B, C fyna. Fi hefyd wedi rhoi pH yw minus log H plus a log H plus yw minus pH jyst ar yr ochr fyna I helpu chi wrth I chi drio'r cwestiynau yma. Felly dyma ni'r cwestiynau ola yn y sesiwn yma. Felly stopiwch y fideo cyn I chi symud ymlaen i'r atebion. A dyma ni'r atebion, tybed a geithoch chi rein yn gywir. Felly A oedd pH 1.82, B pH 2.81, C pH 11.70. A wedyn cwestiwn 2, mae chi fyna 6.76 lluosydig i'r minus 3, B yw 1.26 lluosydig i'r minus 6, ac yn ola, C yw 1.58 lluosydig i'r minus 12. A wrth gwrs, peidiwch anghofio'r unedau ar gyfer y 3, sef mol per decimeter cubed. Felly dyna ni ar gyfer y sesiwn yma. Gobeithio geithoch chi bach fwy o wybodaeth I helpu chi gyda'ch adolygu. A os oes unrhyw gwestiynau o gwbl, cysylltwch â Carlam Cymru. Wrth gwrs, mae'ch athrawon chi yna I helpu chi hefyd. Mae'r wefan Carlam Cymru ar gael I chi I wylio hwn gymaint o weithiau chi eisiau, ond hefyd I edrych ar pob pwnc arall. Cofiwch, mae yna ar gael I chi am ddim gymaint a chi eisiau. Felly diolch yn fawr iawn am wrando ar ran e-sgol a finnau a gobeithio gweld chi eto mewn sesiwn gwahanol. Hwyl fawr!